Nunatsinni nappaatini toqqutaanerpaasartut ilaat tassaavoq kræfti. Inuimmi 170 missaanniittut ukiut tamaasa kræfteqalertarput, kræftimillu toqquteqartartut aamma amerlapput. Assersuutigalugu 2012-imi inuit 114 kræftimik toqquteqarput. 2011-imi 124 kræftimik toqquteqartut, 2010-milu 138 kræftimik toqquteqarput. Tassa ukiut pingasut ingerlaneranni katillugit 376 kræftimik toqquteqarsimapput. Ukioq mannalu kræftimik toqquteqartut ilaat Antua Permin ukiuni sisamangajanni ilumigut anniaateqarluni nakorsiartarsimagaluartoq kingusinnerusukkulli aatsaat kræftimik nappaateqartoq paasineqarpoq. Kisiartaanngitsorli tamanna taamatut nalaataqarsimasoq Neriuffiit Kattuffianniit oqaatigineqarpoq. Kræftimik napparsimalertartut nappaammillu toqussuteqartartut amerlapput. Kræftimillu nappaateqartut ilaatigut kingusissukkut aatsaat paasineqartarnerat Neriuffiit Kattuffiannit ilisimaneqarpoq. Ajuusaarnaraluaqaaq taamanna suli kingusinaarlutik paasineqarlutik ilaqutariinnut atugassaqartitaasut tamakku. Hun var jo en dejlig kone. Nalaataqarsimasummi ilaat tassa Antora Permian ukiuni sisamangajanni ilumigut anniaateqarluni nakorsiartarsimagaluarpoq. Kræftili timaanut siaruaatereersoq nappaataa paasineqarpoq. Ukioq manna aggustip 18-iata missaani aatsaat sukumiinerusumik misissuiffigineqarpoq. Nakorsaq nutaaq Danmarkimeersoq siornatigut nakorsanut taartaasartunut nassuiaatigisartakkatta assinganik oqaluttuupparput. Antora Permian september 24-ani toqukkut qimaguppoq. Sumiiffinnilu nakorsatigut paarlakaajaattunik nakorsaqarfiusunik kræftertut kingusissukkut paasineqartarnerat naammattuugassaanerusartoq Neriuffimmiit maluginiarneqarpoq. Tusagaqartarpugut. Pingaartumik immaqa illoqarfinni allani, nunaqarfinni allani ninngaanneersut nakorsatigut paarlakaajaattunik nakorsaqartut. Nakorsallu taarseraannerini nakorsiarsimasut pillugit paasissutissanik ingerlatitseqqiilluartarnissaq nakorsallu amerlanerusut atorfinitsinneqarnissaat Neriuffimmiit aqqutissaasorineqarpoq. Peqqinnissaqarfiup iluani nakorsat aalajangersimasut atorfinitsitsisarnerit tamakkua amerliartortinneqarnissaat kissaatiginarluni. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Uani ilanngutassiami tusarparput tassa nappaateqartut ilaat paasineqajaarsimanini taamatut toqquteqartut aammalu Neriuffimmi oqaatigineqartut tusaamallugu aamma taamatut paasineqajaaratik nappaammik toqquteqartartut arlaqartut. Tamanna pissusissimasoorpa? Soorunami siullermik oqaatissavara peqqinnissami naalakkersuisutut tamanna ajuusaarnartorujorujussuuvoq. Aamma soorunami tamanna kissaatiginanngeqaaq. Aamma ilaqutaasut assut misiginneqatiginarput. Kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq, amerlasuut ullumikkut kræftertut paasineqartarmata aamma nakorsarneqarlutik peqqissisarlutik. Soorunami tamatigut taamaattuaannanngikkaluarpoq. Makkuami soorlu uani eqqaaneqartut paasineqajaaratik taamatut soorlu ukiuni sisamani ila taamatut nammineertuartarsimavoq kisianni aatsaat aasaq aggustimi paasineqarpoq tassalu taava kingusinaarluni. Taamatut pinngitsoortitsiniassagaanni taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa Naalakkersuisut Inatsisartullu suliaqarnikuupput 2009-mi kræftimut pilersaarusiami suliaqarlutik. Taannalu aallaavigalugu suliat ingerlanneqarput assersuutigiinnarlugu illissap paavatigut Iviangikkut taavalu aamma Inalukkat misissuinerit ingerlanneqarput piaartumik kræftilersinnaasut tassani paasiniarlugit. Suliat taakkua ingerlaannarnissaat soorunami pisariaqarpoq. Kisianni taamatut ila, soorlu ilaatigut Neriuffimminngaanniit oqaatigineqarpoq, isorliunerusunik aamma paasineqajaarneq ajortut. Arlaatigut tamakkua iliuuseqarfigineqarnissaat pisariaqannginnerluni. Tassa kræftip ersiutigisinnaasaanik paasititsiniaanerit aamma taakkua ingerlanniarpagut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit paasissutissanik assigiinngitsunik suliaqartoqarpoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut oqaatigissavarput nakorsassaaleqineq nunatsinni ajornartorsiutaavoq annertoorujussuarmik, ingammik avannaani kujataani, aamma maani Nuummi allaat nakorsassaaleqineq annertooq. Taamaammat sundhedsministerip ataatsimeeqateqarnikuuvunga ajornannginnerusumik Skandinavia avataaninngaanniit nakorsanik pissarsisinnaanerput. Taamaalilluta aamma siunissami pinaveersaartitsisinnaanerput annertunerusoq angujumallugu. Piaarnerpaamik iliuuseqarnissaq qanoq sulissutigissavisiuk? Tassa oqareernittut ullumikkut suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Neqerooruteqartoqartarpoq inunnut assigiinngitsunut misissuinissamik. Taakkualu aamma kissaatigineqaaq ima neqeroorutit aamma inunnik tigulluarneqartarnissaat. Kisianni aamma inuk nammineerluni napparsimasutut misigiguni kræfterlunilu imminut pasittaassimaguni aamma pisariaqarpoq nakorsamut toqqaannartumik oqaatiginissaa, ilaatigut aamma tamanna pisariaqarpoq. Peqqissuatsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.